Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Txuas ntxiv hmo no kuv yuav los muab ib tug phooj ywg zaj xwm txheej muaj npe hais tias ntshaw luag tug, mus nyav luag tug los ua yus tug, luag thiaj muab txoj kev lub ntuj los txiav txim txog thaum kawg thiaj tuag txaus ntshai kawg na. Vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam cov txiv yuav nrog kuv koom lub paum kom xaus rau lub ntsis thiab ib ntus no los khwv khwv thiaj los hais tej kev tshwm sim tsis cuag ncua lawm, los sawv daws zam lub txim pub rau kuv tus hais thiab. Mas zaj xwm txheej no kuv yuav tsis tham lub npe zos na, rau qhov muaj ib kuag tus tseem nyob, ces kuv yuav tham raws cov npe tib neeg los yog hais tias kev tshwm sim xwb. Tiam sis yog ob rooj plaub puav leej yog sib txeeb tsiaj los ua ke, tab sis puav leej yog txheeb yog ze na. Mas thawj zaj los yog thawj tsab xov xwm no, ces tus uas tswv no no mas nws hu ua Lis Ceeb no na. Ces lub sij hawm ntawd mas cov tsiaj cov txhu no mas thaum ntawd yog 2005 los yog 2004 ntawd, ces cov uas thauj kej phub qhab xaum qhais, Nplog phub qhab xaum qhais, peb Hmoob hais tias cov tub lag tub luam ntawd na, tuaj mus nqus cov nyuj cov twm no los mus muag ces tus kam muag los kam tiam sis muag kim kim thiab tus tsis kam los tsis kam. Ces lawv txawm hais tias yog li ntawd ces yuav tsis tau ces cov tub lag tub luam no tuaj muab tshuaj lom cov tsiaj no kom tuag ces tias tuag aws kom muab muag kom pheej yig no los mas. Ces lawv txawm muab tshuaj tuaj nyiag lom cov tsiaj uas pem tshav rau qhov hais tias lawv coj mus xyuas cov tsiaj pem tshav ces twb pom qab lawm na yom. Ces lawv thiaj muab lom na, muab tso rau ntsev lom ces nyuj twm ces tuag pw lug xwb lauj. Ces sawv daws tsis paub ces sawv daws xav tias tuag aws na. Ces thaum ntawd cov tub lag tub luam tau lag luam ib ntus no na. Ces lub sij hawm ntawd Lis Ceeb txawm mus yuav tau muaj ob peb tug twm lwm lub zos mus li ib tav su kev los na, los rau lawv lub zos ntawd no. Ces Lis Ceeb no no mas yog phauj tus tub, ces yeej yog soob tsob ntoo txoog los yog koom pog koom yawg, tsis yog koom niam koom txiv tab sis koom pog koom yawg no na, tus pog tus yawg xwb no. Ces tus tub xeeb ntxwv ntawd mas nws hu ua txiv ntxawm lawm na, twb tsis yog npawg lawm os. Ces yog tus phauj tus tub lawm no mas, phauj laug tus tub lawm no mas. Ho tus uas dab laug tus xeeb ntxwv no no mas nws hu ua Paj Thoob no na. Ces lub sij hawm ntawd Paj Thoob muaj ib co twm thiab ces Lis Ceeb thiaj coj los, ces phau di tab tom lawv cov twm ntawd ho tuag muaj peb pob tsw, cov twm puav leej cov neej tsa ntawd, cov twm tuag ua ke rau lub tshav ntawd. Ces lawv thiaj hais tias, o, yog ntawd mas Lis Ceeb cov twm no yog yuav twm tuag aws los kis rau lawv cov xwb. Ces lawv thiaj tau mus xwj qhauj rau tom uas cov tswv Lis Ceeb mus yuav ntawd, ces tod los puav leej tuag thiab, tiam sis lub tshav Lis Ceeb yuav ntawd ho tsis tuag no mas ces ntshe tuag cov tsis deb tsis ze ntawd thiab no na. Ces thaum no lawv muab qhov muag tau tseeb los lauj, ces lawv tsis zoo siab ces thiaj sib hais sib foob no na. Sib foob ces Lis Ceeb muaj nyiaj ces Lis Ceeb mus xiab na. Hais txog qhov twg los Paj Thoob lawv tsis yeej lauj. Ces xa txog puag nram kev xuas uas Xoom Kas los yeej tsis tiav li thiab. Ces ua ces rooj plaub no cia li ua plaub lwm no na. Ces thaum no Lis Ceeb muaj sim lauj no na. Ces Lis Ceeb thiaj los mus txeeb tus muam tus tub no na, thiaj los mus txeeb tus dab laug los tus muam tus nus tus nyuj no na. Ces tus muam tus nus los yog tus dab laug tus nyab thiab tus tub ntawd tus nyuj mas yeej yug hauv zos no na. Ces yeej cab coj mus lab qab zeg hauv zos, ces tus nyab muab txiav pob ntseg, ces txawm tsis hais tias txiav txawv thiab ho txawm txiav raws li tus muam tus tub uas Lis Ceeb no cov pem tshav, tiam sis Lis Ceeb cov mas nyob pem tshav xwb no. Ces tus uas yug hauv zos no mas yeej yug zej zog sawv daws yeej ua lav tham yeej pom yug los ntev lawm no na. Ces xyov Lis Ceeb xav Lis Ceeb li cas ces Lis Ceeb txawm cia li muab nyiag cab mus xyaw Lis Ceeb cov. Ces tus muam tus nus los tus dab laug ntawd mas nws hu Ntxoov Tas no. Ces thaum no tus nyab thiab tus tub thiaj hais rau nws txiv uas Ntxoov Tas hais tias, Txiv, ua cas tsis pom wb tus nyuj lawm? Wb yeej yug hauv zos no es ua cas leej twg muab tus nyuj cab lawm, nrhiav qhov twg los tsis tau li lawm no na. Ces thiaj nrhiav tau ob peb hnub nrhiav tsis tau li, thiaj nug cov neeg uas muaj tsiaj ib cheeb tsam, es koj muaj koj tshav kuv muaj kuv tshav ntawd na, es nej puas pom peb tus nyuj los yog kuv tus tub tus nyab tus nyuj uas yug yug hauv zos no, es xyov yog tub sab nyiag lawm puas los yog hais tias nws plam qab hluas, es tsam nws ho dim mus xyaw nej li lawm, yog pom no ces thov pab qhia es peb ho mus ntes. Tsis tas li no los tus twg ho pom ho pab saib ntev hnub lawm no los ho yuav nqi los mas ho them me ntsis nqi rau nej qhov nej pab saib saib thiab. Nug cov txhua leej txhua tus hauv lub zos hauv, ces thiaj muaj ib tug thiaj qhia hais tias, O, nej tus nyuj twb pom pem nej tus phauj los yog tus yawg laus nkawd tus tub Lis Ceeb lub tshav, xyaw nkawd cov pem lawm, tiag los dag no, tiag ho no na. Ces thiaj li Ntxoov Tas thiaj hais tias, Kuv nug lawv, lawv hais li ntawd sim mus xauj seb. Mus xauj ces nyob pem tiag lauj. Ces thiaj li hais tias, Nej cov hluas mus cab. Ces thiaj li mus cab los na, cab los txog ces thiaj hais rau Lis Ceeb hais tias, Na, tus nyuj no yog peb tus uas peb nrhiav nrhiav sawv daws yeej paub hais tias yog peb tus, nrhiav nrhiav tsis tau tau ib ntus no cas ho nyob pem koj tshav, ces peb muab cab los lawm hais rau koj paub. Ces thaum no Lis Ceeb tsis zoo siab no na. Lis Ceeb hais tias, Lis Ceeb tug mas lawv mus nyiag pem Lis Ceeb tshav xwb. Ces sib hais sib ua plaub no ces Ntxoov Tas thiaj hais tias, Tus nyuj no nyuj muaj lav muab tham tsis yog nyuj nyob pem tshav, ib txwm yug hauv zej hauv zos, twb tsis hais yog Hmoob xwb, Nplog thiab Hmoob yeej nyob ua ke yeej paub tas huv. Yog Lis Ceeb txawm hais ub hais no thiab twb tsis yog leej twg, yog tus qhua ua mas Lis Ceeb tseem yuav pab hais. Ua li cas Lis Ceeb yuav rov taw tuam ntuj? Yog tus muam yug los ib yam li yog tus dab laug Ntxoov Tas no yug thiab. Txawm lawv ho ua rau tus muam tus tub los tus dab laug yeej nrog hais yeej nrog mob siab, ho ua rau tus dab laug los yog tus dab laug cov tub los yog kwv tij kwv npawg xwb, khuam Lis Ceeb yuav pab thiab. Ua cas Lis Ceeb tseem muaj pluaj siab nyiag mus? Lawv tsis yog mus cab Lis Ceeb cov, lawv tsuas cab lawv tus xwb muaj lav muab tham. Yog li ntawd nug lub zej lub zos seb zej zog puas pom tus nyuj no los yog hais tias nyuam qhuav mus cab los no xwb. Ces nug lub zej lub zos tsis hais Nplog Pub Thawj los lawv yeej hais tias, Ub, tus nyuj no yog Ntxoov Tas tus nawb. Ces thaum no Lis Ceeb tsis zoo siab ces Lis Ceeb thiaj li yuav muab cab rov qab xwb ntag. Ces thaum no koj los yuav ua kom tau yog koj li, kuv los yuav txeeb kom tau yog kuv tug xwb. Ces luag hais tias pom tsiaj sib hu hlua yom. Thaum pom tsiaj lawm ces koj xav txeeb hais tias koj tus, kuv xav txeeb tias kuv li. Tiam sis thaum tau lus xaiv ces luag hais tias pom xaiv sib ntiab ncaug. Ces thaum tau lus xaiv lawm ces koj hais tias koj tsis paub, kuv hais tias kuv tsis pom li no tuaj. Peb Hmoob tej laus piv txoj lus mas lus nyiaj lus kub yeej muaj tseeb na kwv tij na. Ces thaum zoo li no lawm lauj, ces Ntxoov Tas thiaj tias tas tseeb os, ua li cas yuav siab phem ua luaj li? Kuv yog dab laug yog niam yog txiv na, kuv yog lub ntuj na, tseem muaj pluaj siab nyiag kuv tug ntawm kuv txhais tes mus tso tsam no tseem yuav ua plaub ua ntug tseem hais ub hais no thiab, kom tub ceev xwm tuaj ntes no na. Ces tub ceev xwm hais tias txhob rawm maj, muaj cai tsis nyob lig, es cia sib tham, yuav tsum muaj chaw txawb chaw rau xwb, tsis yog txim tua neeg, txim tua neeg kiag los twb tseem daws tau. Ces tub ceev xwm thiaj tham li ntawd na. Ces Lis Ceeb thiaj li saib zoj tsis tau ces Lis Ceeb thiaj li mus xiab nyiaj kiag rau tub ceev xwm. Ces tub ceev xwm mas yog tau nyiaj lawm ces lawv yeej tus twg muaj nyiaj ces nws yuav tsum tuaj tus ntawd tog zog na. Ces kom tub ceev xwm tuaj cab coj mus ua qoom kas. Yog Lis Ceeb tug tiag tiag, nce ntuj los nce nqis qhov los nqis, rhaub rau hauv txhuv los rhaub, haus dej los haus li ntag no na. Ces luag tej laus thiaj li piv txoj lus hais tias ua neeg nyob es luag ib txwm hais tias xeeb zeej tsis puaj pheej thiaj tsim teev tsheej, tim fab tsis puaj pheej thiaj tsim hauv thawj zeej. Sab yog yog seej tim yog yog tswv, tsom sab li tsom seej, khoob sab txawm li nyuag los zeej. Faj tim puj tshem tom hwb txhib, kab lim ho tshem tom li choj no na. Ces Lis Ceeb mus xiab nyiaj rau ces tub ceev xwm thiaj tuaj cab no na. Tuaj txog ces tub ceev xwm hais rau Ntxoov Tas tias, Ntxoov Tas na, hais rau koj, tus nyuj no tsis yog hais tias peb yuav nrog Lis Ceeb txeeb, los yog hais tias peb yuav tuaj cab mus rau peb yuav. Qhov no neb ob tog tsis sib haum lawm, koj hais tias koj li, lawv tias lawv tug thiab. Ces peb muab cab coj mus ua khoom kas rau ntawd tso neb mus sib tham cov lus. Yog hais tias ho poob rau Lis Ceeb los kawg koj tus koj cab rov qab los xwb, ho yog poob rau koj los koj txhob tu siab ces yuav tso Lis Ceeb. Peb yog nom yog nkauj nruab nrog li mus ncaj nruab nrab ntug. Nte lus yog tus tog pam zoo phev los yog nej niam nej txiv nkauj nruab nrog li mus ncaj nruab nrab ntug na. Mas ua neeg nyob, luag tej laus piv txoj lus li ntawd. Luag hais tias ntshai lub teb lub chaw tsis ruaj thiab tsis nom tsis tswv los tswj los tuav. Ntshai tib neeg siab tsis ncaj tsis ncees thiab tsis teev tsis tsi los luj. Ces nom thiaj hais li ntawd ces thaum no Ntxoov Tas thiaj hais tias tas tseeb nws ntshaw dhau lawm, yuav tsis yog tus twg. Tus muam tus yawm yij tus tub no yog tus muam niam txiv ib plab yug kiag na. Ua cas txoj hmoo tsis muaj, tus muam xuas kev toj kev taug lawm, tsam no tus tub loj hlob tuaj yuav rov taw tuam ntuj tseem yuav khwv nyiag kuv thiab, qeej kuv thiab. Ces tshuav tus yawm yij xwb no na. Ces ua cas yuav rov taw tuam ntuj yau li no rau kuv ua dab laug saib tsis taus kuv. Yog li ntawd ces nws ntshaw dhau lawm ces cia muab tus tsiaj no muas nws lub taub hau kiag. Ces thiaj hais rau tub ceev xwm hais tias na, nej cab los tau. Nws ntshaw dhau lawm ces cia muab rau nws. Hnub no kuv tus muam tuag lawm, tso tshuav tus yawm yij lawm xwb ces cov txiv tub no tseem saib tsis taus kuv thiab. Ces cia kuv muab lub ntuj los ua txoj kev, qhov no kuv tsis yog ua rau nej tiam sis ua rau tus nyuag rov taw tuam ntuj no xwb no na. Mas tus yawm yij mas yeej roj ncaj los na, tus yawm yij hais tias tub txhob ua li ntawd, cas pees lawm, twb tsis yog tus twg, yog koj niam tus nus ib yam koj niam koj txiv, es ib yam wb yug koj thiab. Cas pees lawm dab laug ho tias dab laug tus no los kawg sawv daws xuas coob lawv twb tias dab laug tus. Ces txawm yog koj li los muab dab laug nkawd, cav cuag tsis muaj yus tsuas muab pub rau. Ho yog thaum dab laug ho muaj koj tsis muaj los dab laug yeej muab tau rau koj na. No los Lis Ceeb tsis kam, Lis Ceeb hais tias tsis kam li, qhov pub mas pub, ho qhov uas nyiag ces cia nyiag xwb. Lus tsis haum xeeb ces cia ua plaub ua deb dab haus los ua li ntag. Ces leej txiv hais tias me tub lauj, seb puas yog tiag lauj, kuv ua txiv mas kuv xav li ntawd es koj puas yuav haus tau dej? Tsuas yog haus tsis tau na txiv, koj tsuas yuav mus pab. Cov no yog yus dab laug qhov twg, yeeb ncuab xwb na. Txhob hais li koj lauj. Es yog li ntawd no koj niam ne tawm qhov twg los? koj txhawv qhov twg los? Koj niam yug koj yog lawv tus muam lawm, mas kuv yog koj txiv mas kuv xav tias txhob li ntawd xav. Tsim nyog koj tseem yuav muab pub rau thaum koj tsis muaj los dab laug lawv muaj, dab laug yeej muab pub koj thiab na. Koj tsis muaj qhov muag los cas? Koj paub tias tus nyuj no yog kuv tus twb txiav li kuv cov li ntawd los cas pes lawm, kuv ua txiv kuv tsis pub nej ua no los tub tsis kam li no na. Ces tus dab laug thiaj chim chim na, ces tus dab laug thiaj li hais ntawd rau tub ceev xwm. Ces tub ceev xwm thiaj tias ua li ntawd los mas, tus tub ceev xwm no los lawv yeej qhia npe, kuv yuav tsis tham npe os. Ces yog li ntawd los ua ntawd ua ntawd, koj ho tsis txaus siab los kawg koj muab ntuj ua txoj kev los nyob ntawm koj xwb. Peb tsuas yog cab mus ua khoom kam rau ntawd, es neb sib tham lus kom tas yog twg twg tug ces muab rau twg xwb. Ces Ntxoov Tas los yog neeg ntse thiab, Ntxoov Tas thiaj li los ua kiag ib lub txaj li fiv yeem na, txaug xyab txaug ntawv, zam liab zam ntsuab tib si, ces kwv rawv ntawv ntag, tuav kiag ib teg xyab, kis caug ntua, quaj qaws hu rau lub ntuj thiab av, thov kom lub ntuj tsom kwm, lub teb paub, tswv teb tswv chaw plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov xob, plaub ceg kaum teb plaub tug txoov zaj, plaub ceg kaum av plaub tug txoov mlom, sawv daws nqis lub nroog tuaj nrog saib nrog xyuas. Tus nyuj no yog nws tus tub tus nyab li. Ua cas tus nyuag no twb yog tus muam yug kiag tsam tsuam rov taw tuam ntuj qi muag tsuas tuaj, rua muag tsuas twb tsis yog qi muag, rua muag tsuas tuaj txeeb ntawm nws txhais tes tso es tsam no ces tseem yuav ua plaub ua ntug rau nws thiab ntshaw heev lawm ces muab rau nws, yog hais tias yog nws tug ces coj mus kom nws zoo xwb, ho yog tsis yog nws tug ces tau tus nyuj no mus ces kom nws loob liam mus. Tsis tas li no los kom nws coj mus yug mas kom tsis huaj vam xya tsis laib me nyuam li thiab kom nrau neeg nqe ib nqe ob tuaj mus, kom nws tuag, tsij nws cov me nyuam ua ntsuag, es kom nws tsis tau neej ua li ntag. Ces tus dab laug twb tsis foom tus yawm yij na, tus muam txawm ua ntej lawm los tus tub no siab phem ua li no ces kom tsis zoo mus li ntag, kom tsis tau lub ntuj ntoo li ntag no na. Ces tus dab laug foom tag nrho ces txhos kiag xyab rau ntag. Ces tus dab laug thiaj tias, Dawb mus, kuv hais rau koj na, koj yuav mus hais rau Lis Ceeb hais tias Lis Ceeb ntshaw heev lawm ces Lis Ceeb kav tsij coj koj coj mus cob kiag Lis Ceeb tes. Kuv tsis yuav li lawm, kuv tus tub tus nyab txawm tsis kam los kuv tsis pub, kuv mam li muab rau. Tus tsiaj no xwb tsis tau kuv tsis pluag, tau los kuv tsis muaj. Kuv yeej khwv tau kawg, tsuas tus neeg kuv thiaj khwv tsis tau xwb. Ntshaw heev lawm muaj nws taub hau na, koj hais rau nws kuv tsis tuaj lawm na, hu los tsis tuaj, tsis hu tsis tuaj, kuv tsis yuav lawm na tus tsiaj no na. Kuv muab lub ntuj ua txoj kev, yog tus twg tuaj nws tog noj nws nyiaj ua rau kuv kom nws tsis zoo tib si na. Rau tub ceev xwm no na. Ces tub ceev xwm los muaj npuaj Ntxoov Tas, txhob tu siab, koj yuav tu los tsuas tu nws thiab koj xwb. Peb yog cov kev txwj laus neeg, yog nam yog tswv, peb tsis pab leej twg. Ces yog koj hais li koj no los peb muab cab mus es cia mus tham lus nws seb nws hais cas. Nws hais tias koj ho tsis tso qab taug lw lawm ces koj tsis yuav lawm no los muab rau nws, ces nws ho them me ntsis no nyiaj qhab npiab mwb rau peb es qhov peb tab kaum. Ho koj hais tias tseem tshuav cai yuav nrog tham no los koj lawv qab tuaj. Kuv tsis tuaj lawm na, kuv hais rau koj na. Ces cab kiag mus na, mus txog ces rau nram hoob kas ces thiaj li hais kiag rau Lis Ceeb hais tias, na, koj tus dab laug tsis tuaj lawm lauj, mauj rau koj lawm, tiam sis nws ua no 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 lawm, tham koj paub lawm. Ces Lis Ceeb tias, yog kuv tu lawm ces tsis ua cas, yog nws tsis hais lawm ces yog kuv tus thiab, nws ntshai kuv nws thiaj tsis hais ne, paub hais tias hais yuav tsis yeej. Ces li ntawd ces kuv cab mus, ces nej yuav nqi li cas no ces xyov nws them nws li cas rau tub ceev xwm. Ces thiaj muab cab los mus na. Cab los mus dhau tsis ntev qhov ntawd kiag xwb ces nws txiv txawm mob mob ces nws txiv cia li tuag na. Tsuas yog mob los dig xwb. Ces tus dab laug Voom li ntawd ces ntshe nphau rau tus yawm yij thiab los ua cas. Ces thaum tus yawm yij mob yuav tuag ces tus yawm yij twb npaim ncauj hais tias lawv niam yuav los coj tus yawm yij thiab tus tub mus hais plaub, mas ntshe ib xu plaub loj heev, ces yuav los cab mus. Ces tus yawm yij thiaj hais tias, kuv tsis mus nrog leej twg muaj plaub muaj ntug, txhob los coj kuv lawm, yog kuv tus tub xwb mas kuv neeg dawb neeg huv, pheej npaim ncauj li no na. Ces mus saib los lawv hais tias, nej muaj plaub lawm, nej zoo nkaus nej tau ua plaub rau leej twg ua dej dab haus los yog hais tias nej muaj txim, ces luag saum ub luag thiaj li los coj nej mus hais plaub, seb nej puas tau ua plaub rau leej twg. Ces thiaj mam hais tias, plaub ntug mas tsis tau ua, tsuas yog ob xuj plaub ntawm cov twm thiab tus nyuj no xwb. Yog li ntawd no kom muab nyiaj txiag tus twg kho tau yuav nyiaj txiag li cas lawv them, tsis hais txiv neeb, tsis hais saub, tsis hais leej twg. Hu neeb tuaj ua los neeb lawm neeb, yeem ua neeb yeem heev, muab tshuaj yeem muab los twv tshuaj li ntag. Ces mob nthav nthav tau muaj ob hnub peb hnub xwb ces tus yij tuag kiag na. Tuag kiag ces tus yij ua cas plab tsis tsam tsam, nruj nreem cuag cav nruas lwb lwb tag kev. Ces lub sij hawm ntawd thiaj mus hu tus muam phauj thiab tus yawm yij tuaj mus qaij kaus. Ces tus tub Lis Ceeb no kuj tua ib tug ntsuag nyuj kub zoo kawg rau thiab no na. Ces kwv tij neej tsa tuaj tag, hnub uas qhua txwm ntawd tag ces tag kis sawv ntxov coj mus tawm nras. Ces lub sij hawm ntawd los tseem tsis tau ua zwm hleb tam sim no, thaum uas xuj plaub tom qab no mas ntshe twb yog, tsis yog 2010 los 2007 2008 ntawd los. Ces lub sij hawm ntawd tab tom coj mus ncig tshuav tag nrho tso rau saud ces muam phauj los mus tua tus nyuj na kom tus tsav ntxuam los tus ntaus na, nqa tab tom los mus ntaus, ntaus ib tsis raug tus nyuj ntag. Tus nyob tus teb roob taus mus tus nyuj teb nplua tuaj mus, ces zoo nkaus li txoj hlua cia li txawj ntev li txoj rab hmab lawm na. Tib teb tes tus tuag, tus no qab nees kiag yuav luag raug tus tuag ua nus, tus tshuav cov qi txaug yuav luag poob lawv kuj zom zaws ua zoo me, tus tuag yuav luag poob sav. Rov qab muab ntaus muaj peb zaug plaub zaug tsis raug li ntag. Tsis tau lauj, yog ua li cas lawm lauj? Thiaj pauv dua lwm tus seb, thiaj pauv lwm tus ces tus uas muam thiab tus yawm yij thiaj los ntawg thiab thiaj los hais lus rau tus dab laug hais tias kom tus dab laug txhob ua li ntawd, tseem tshuav plaub tshuav ntug tshuav txim dab tsi los nws txhob chim rau tus muam tus yawm yij, tuaj qaij lub kaus rau tus nus xwb, es kom tus nus txhob ua li ntawd. Ces thaum tus muam tus yawm yij los mus npais lus thiab tom ntawg tag rau tus nim no yawm yij tag ces thiaj li pauv kiag lwm tus los, ua cas tib nyuag me nyuam roob taus xwb ces tus nyuj tsa tawg hlo. Ces nyuam qhuav muab tus nyuj luam tawv tag, nyuam qhuav muab txo ceg poob tag, es muab lub pob ntsag rau ob tug tswv kab ua noj ntawm tshav puam. Ces txawm muab ib ceg, ob ceg rau saum cuab, ho muab ob ceg lub ntsov rau muam phauj lawm ces muab nim no cov coj los mus rau kav xwm faib rau kwv tij thwb ncig los yog kwv tij neej tsa txiv qeej txiv nruas ntawd. Ces txawm los faib li ntawd xwb ua cas cia li tawg nrov poob no na. Ces ua nws nrov ziag, npaum nkaus ntov dej ces ua nws tsw li ib nqhoob ces ua yuav lawv cov nyob ntawd ces lau kua lwj tas du lug kas mam dhia dawb vog puv tej ntawd tas lawm. Ho lawv ces lau kua lwj tas huv li ntag. Cov neeg ces ntuav ib ab ib ab, ho cov nqaij ntawd ces kua lwj ces dub nciab li ntag, saum tus tuag lub plab ces nqig lau kiag tag nrho. Ces kawg hais tias cov neeg ces tus twg los ntuav ib ab li ntag. Ces cov nyob deb ces o tsis muaj ris tsho hloov, ces mam mus hais cov zej zog ntawd qiv lawv cov ris tsho coj los hloov, es muab lawv cov ntawd mam coj mus ntxhua, ntxhua tas los tsw npaum li ntawd li ntag. Cov nqaij ces los tag mam coj mus ntxuav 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 ces tej tus ces tsis xav noj li ntag, tej tus ces kuj liam muab noj thiab ho xuam coob tsis kam noj li ntag, lau kua lwj tas li lawm na. Ces thaum plab tawg no tas ces lawv mam li los muab tus tsiaj ntawd ua noj tag tav su ces lawv mam muab tus tuag ntawd kwv coj mus faus ua cas sib sib lawm no. Thaum uas lawv coj mus tawm nra mas hnyav tsis hnyav, npaum nkaus li uas ob hnab nplej 100 kis lus. Es kawg hais tias tus nees na, ob tug uas tab ntawd na, yij loj no luaj nkaus dab taws es kawg kwv mas sab zog nrov, sab zog sab zog es nrov nkuaj nkuaj no yuav dam yuav dam, lawv kwv ncig tshuav yuav dam lawv, o, ces mus hnyav tas ib sim neej li mas. Kawg hais tias ob tug los kwv ntawd los tseem muaj tog taw los tseem muaj ib tug tuaj sab tod ib tug tuaj sab tod fwj, tog taub hau los yuav tsum muaj ib tug tuaj sab tod tuaj sab tod fwj thiab mas thiaj li yog tsis li ntawd ces tso plhuav saum xub pwg ces los zog ces ob tug kwv ntawd ces zaum zuav thais tsis tau ruam li lawm ntag. Tiam sis thaum plab tawg tag nrho ces kwv ces ya lag xwb. Yog luj saum kis lus ces hais qhov hais tias hnyav kawg nkaus los tsuas muaj li ntawm 30 lus xwb, tsis muaj mas 25 rau lus xwb no na. Coj mus faus tag ces puv kiag peb tag kis tawm tshais kiag ntawd xwb ntag. Ces txawm los mus ua npau suav rau nws txiv na, los ua npau suav Lis Ceeb hais tias, Lis Ceeb na, koj tsis tsim txiaj, kuv twb kom koj tsis txhob ua plaub ua ntug, koj mus ua plaub ua ntug, mus nrog luag no haus dej dab li ub li no, mus hu ntuj tsa tes li ub li no, tsam no lawv thiaj li tsis zoo siab los coj kuv thiaj yuav los coj koj. Mas tej zaum kuv hais koj na, qhov uas kuv lub plab tawg no ces tam sim no ces mob kuv lub plab noj tsis tau. Ces kuv ces tsis paub hais, plab rua ras no xwb, koj sim ntsia seb. Ntsia ces o, plab tawg cuag phais npua, plab hnyuv ces tsis paub hais mas dai ua kaj niab cuag li koj npo cov hnyuv, koj phais tus npua muab hnyuv kauj tawm sab nraud na tej ntwg li ntawd xwb. Ces leej txiv hais tias, Tub na, koj ces muaj qab los noj muaj zoo los hnav, koj ces yeej tsis dim ntag, ntev los kawg nkaus li peb plaub xyoos no xwb ces lawv yeej los coj koj lawv kuv qab li ntag, mus tham rooj plaub no li na. Es kuv tham rau koj ua tub li ntawd, tiam sis kuv chim dhau lawm kuv tsis zoo siab li. Kuv nyob kuv chaw kaj ntug koj ua tub ua xwb tso tsam no kis rau kuv, ces kuv noj tsis tau, mus los mus tsis tau li lawm. Ces kuv yeej niaj hmo los nrhiav noj li ntag no. Ces hais li ntawd tag ces aub ces tab tom no, tom thaum uas leej txiv tuag tha faus tag peb tag kis ntawd ces tom tom tom, puv ib tsug 13 hnub los tom tom tom, tsaus ntuj zus xwb ces aub los tom nyuj twm qaib npua mas ras nroo ntws xwb ntag. Ho yeej hnov nrov xuav li ntag, ua rau lub zos mas ntshai tsis ntshai ntag, tsaus zuag xwb tsis tau luag tawm nraum zoov mus tso zis li ntag. Tso hauv tsev lawm xwb, mus liaj mus teb los pais npoj lawm xwb ntag. Yeej tsis tau luag hais tias koj mus ua koj li kuv mus ua kuv li, pauv zog ntws ua xa ma khis xwb. Ces tab los ua li ntawd tsaus ntuj kiag uas cov neeg noj hmo tag nrho pw xwb ces Lis Txeeb los yeej hnov nrov xuav. Ces thaum uas zoo nkaus los txog deb ces aub thiab nyuj twm mas ras nroo ntws, qaib npua ras nroo ntws, ho aub mas tom dhuav dhawv, tiam sis thaum los txog ntawm lub qhov rooj ces Lis Txeeb muaj ob tug txiv aub. raws npua teb tiv npua teb na. Ua ci quaj txwb txwb no li uas koj yog cov tswv es koj mus teb los es coj tw ntsia puag ntsug li ntawd. Ces hnov nrov xuav pib pauj pib pauj li uas koj cab tus nees, es nees tsuj es nrov pib pauj pib pauj ntawd nrov qib qeb qib qeb no. Ces Lis Ceeb nkawd ces yeej mloog ntsoov ntag na. Ncaj qha los rau ntawm qhov rooj txuas ces zoo nkaus los nres ntawd xauj xauj xauj. Ces tej hmo qaim hli ces yeej pom dub zoo, hmo tsis qaim hli ces hnov nrov xuav li ntawd los nram qhov rooj tag. Ces lub qhov rooj tag los nws yeej ua tus nyuag lai lav es li sawv daws ua, es tho lub nyuag qhov es muaj tus niag ntsia liaj rooj uas ua plaub fab es luaj nkaus ntiv taw xoo es laug rau xwb na. Cas zoo nkaus li nws los txog sab nrad nws txawm cev loo tes laug ntag. Tej thaum uas thaum ntawd mas tsis tau muaj fais taws txawm taws teeb rau av. Yog thaum lawv tsis tau pw es lawv noj hmo es pw ib nrab ib nrab tseem ntxuav tes ntxuav taw pom los yog tseem tsuav yuav npaum ua hauj lwm pom hnov nrov xuav li ntawd ces ntsia dub muag zoo, tej hmo qaim hli dub muag zoo ces hnov laug tus ntsia liaj rooj khawj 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 ces pom tus ntsia liaj rooj co co, pom ob tug ntiv tes laug laug. Ces niam Lis Ceeb ntshai ces quaj luag laws khiav nkag plaws hauv txaj xwb no na. Ces thaum nkag kiag hauv txaj ces kaw kiag rooj txag ces tau luag tawm ces qhib kiag lub qhov rooj qe no los ntag na. Los ces yeej nrov xuav los rau ntawm qhov cub ntag, ces nws qhov cub tsaum cig lam lug ntag. Ces mam tuaj txaj xauj ua cas yog leej txiv ntag. Ces tseem zoo li tus qub thaum nws tuag mas lwj lwj, thaum los cas zoo nkaus li tus qub thaum tsis tau tuag ntawd. Los txog ntua ntawm lub qab cub ces nws muab Yeeb Thooj nws haus luam yeeb ntawd los zaum ntua ntawd ntag, nthos nkaus Yeeb Thooj haus luam yeeb dej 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 no li ntag. Ces ua rau nkawd mas kauv pam taub zoo, hnov nqus luam yeeb xauj tib pob ntawd. Ces nws nqus kiag luam yeeb ob peb pas txaus ces zoo nkaus li qhov cub ntshaus ntshaus, ces zoo nkaus ncav txawj tshuab hluav taws thiab, tiam sis mas nws tshuab mas tsis zoo neeg es thaum tsis tau tuag es tshuab es kom nrov plawg nrov plawg no. Mloog nws tshuab ces tshuab li no xwb ces zoo nkaus li cov kas los yog cov kua lub dhia es rau lub qhov cub nrov txeg plij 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 plij, txeg plij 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 no li uas koj pov cov niag dab tsi rau hauv tawg na, ntsev rau hauv tawg na, tiam sis tsis tawg cov kas. Nrov plij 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 ntawd ces qhov cub ntshaus ntshaus qhov cub tuag lauj. Tuag ces hnov nws ua yug lub loo nrov xiv xuav xuav los pem txee ces mus tshawb lauj kaub tais diav, muab mov muab zaub tej noj mas nrov ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj. Noj noj txaus ces nws cia li rov qab nrov xuav nraum zoov lawm. Tag kis lawv sawv los ces los xyuas ces tej me qub mov qub zaub tej ces muab tsuab ua luj liam li ntag. Tej thaum muaj tej hmo tag kis lawv sawv los ces nqa tej tug niag miv tuag lwj lwj los tso tej qhov txos, ho tej tug niag aub tuag coj tso tej qab cub, tej tug niag tshis los ib yam ntawd xyov nws coj nws qhov twg los li. Tej thaum coj tej tug niag qaib tuag lwj lwj los li no. Tab ua li no ces tau muaj peb plaub lub hlis kiag, zej zog los ntshai, Lis Ceeb los ntshai dhau lawm ces thiaj li tuaj mus fiv ib tug txiv neeb ib choj nyiaj tuaj mus ua tu sab kom leej txiv txhob los thiab txhob los cab Lis Ceeb, thiab muab tso plig ces thiaj muab tso plig thiab ua thaj neeb tag ces thiaj duj qhov ntawd thiaj tsis los. Dhau qhov ntawd los mus tau peb xyoos plaub xyoos tom qab no ces ntshe twb yog 2013 14 ntawd lawm no. Ces Lis Ceeb cia li mob nthawv nthav tib tug mob li ntawd thiab na. Ces Lis Ceeb tab hais tias, kuv tsis mus lauj, txiv, koj mus koj mus tso, koj mus pab hais kom tas lauj, kuv tsis mus. Es tshuav kuv poj niam me nyuam, es thov koj ua txiv thiab koj pab hais rau lawv kom lawv txhob coj kuv. Tab npais ncauj li ntawd li ntag, thov ntuj thov teb li ntag. Ces yog tsis ua neeb, ces nws heev thiab los huv si, ua neeb rau ces twv neeb ntag, muab tshuaj twv tshuaj ntag, yog tus twg ua neeb tus heev neeg na, ces nws los cem tus txiv neeb ntag na. Tsis txog koj teeb meem tso koj tseem los txiav kev os. Koj puas paub? Koj sim los sim ntau seb koj tsis mag mas. Cem ntawd tus txiv neeb, tej zaum ces ncawb tawg tus txiv neeb ces txiv neeb nrov vwg qab rooj ces txiv neeb sawv tsees yaws kiag tig hauv, khiav los zaum ntua ntug cub, yaws tig hauv, kuv tsis ua neeb lawm, tshua twb neeb tej mus tsev. Ces los mus tsev xwb ntag. Muaj tej tus lawv tias tus no mas ua neeb siab heev thiab muaj qhua neeb siab, muaj txuj siab, muaj khawv koob tib si. Mus tuaj txog lawv ntiav nyiaj kim yog tu tau sab thiab ua tau duj kom li ceeb txhob tuag ces choj nyiaj ntag. Ces nws yeej ceev kho cov no los mus na, tuaj ua, ua kiag neeb mus siab hais cai ntawd ces tej thaum ces nws ntsiab nkaus tus txiv neeb noob qes ntag lauj. Ces tus txiv neeb cia li quaj qw kiag tam sim ntawm rooj ntag, sawv sawv tsis tau li ntag. Zoo nkaus lub pob tw nplaum rau hauv lawm ces tab ciav tes, thaum ntawd nws twb yaws tig ua cas ua cas, zoo nkaus lub rooj tawg tais noob qes, xyuas lub rooj tsis tawg ne, yaws kiag tig hauv khiav no ces sawv tsees khiav tom qhov cub no, kuv tsis ua neeb lawm. Ces ua rau tus txiv neeb no ces noob qes thiab qau ces noob qes luaj plhaub taub ho qau ces luaj caj npab li ntag, tsheeb qas hli li ntag. Ua cas tsis zoo, ua cas tsis zoo li ntag, cas tsis zoo li ces saib ces yog koj mus ua neeb, lawv tsis txaus siab, lawv thiaj txhob txwm ua li no. Ces thiaj tau thov muab nyiaj muab txiaj muab xyab ntawd thov kom zoo, tso tsis mus ua lawm ces mam zoo. Ces thiaj tuaj mus cuag tus, tsis laib lawm ces kawg yuav tuag lauj, ces mus cuag tus yawm txiv uas nws niam yug nws tus niam hluas thiab tus txiv hluas na, nws tus yawm txiv ntawd na, txawj txawj neeb thiab ces kom yawm txiv pab ua lauj. Yawm txiv los yeej neeb txwg neeb laug thiab no ces yawm txiv yog yus tus niam laus tus tub ces pab no na. Ces nws ua tiag thaj neeb ntawd thib tej vij tej swv ntawd no na, ua kiag txog nrab xwb ces cia li muab nyem pob qa na, nyem pob qa ces yuav tuag yuav tuag ua tsis tau pa ces hais tsis tau nkauj neeb. Ob lub qhov muag nruj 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 ces tab dawj nws lub caj pas ntag, dawj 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 dawj, qw qw qawj qawj ces lawv muab sib zaum sib zaum sib zaum sib zaum muab nqa tim txaj qhua ua mam xeev ces ua cas no ces heev rau kuv tsis kam ua lawm, muab kuv nyem caj pas. Dhau qhov ntawd los mus ces tus yawm txiv ntawd cia li pes piab pes luaj ces cia li mus tsis tau kev yuav ceg li tus os tus qaib koj muab ntsaum yuav ceg lauj. Sawv tsis tau mus tsis tau noj tsis tau li ntag. Ib hnub yuag zus hnub yuag zus ces ob txhais ceg ces o loj tsis loj kheej tsoom tsuag ntxoov txuam puab ntoo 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 tau ob lub xyoos. Ua neeb li cas los tsis raug, cas tsis raug mus saib ces lawv tias tsis yog koj teeb meem li, koj mus ua thib lawm tej vij tej swv no hnyav nroo lawm ces tsam no luag los ua rau koj. Ces thiaj tias lawv ntiav kuv thiab yog kuv tus niam laus tus tub thiab kuv thiaj tau ua. Ces tsam no txhaum lawm ces kawg twg twg ua tau ces them nyiaj lauj. Li ceeb los li ceeb tsis tau zoo thiab na. Ces ua cas los tsis zoo li lawm ntag ces twg twg ua los tias tsis laib li na. Yog muab koj cab mus nrog tib si ntag, nrog Li Ceeb thiab Li Ceeb txiv nkawd no na. Ces dhau plaws qhov ntawd ces Li Ceeb tuag na, Li Ceeb tuag tag nrho ces muab Li Ceeb coj faus tag, tau tsis ntev kiag li ib xyoos ob xyoos kiag xwb ces Li Ceeb tus yawm txiv ntawd thiaj tuag kiag ces vim yog tib qho uas luag vij sub sw loj es yus mus ua, ces peb tug txiv neeb rau Li Ceeb yawm txiv ntawd, tiam sis ob tug ces no muaj ib tug thawj thawj tug ces tus ntawd muab ncaws poob qab rooj sab thiab los hauj sim, ho tus uas muab nyem hnub qes tawg qau thiab hnub qes o luaj plhaub taub thiab luaj caj npab ntawd nug tau ib lub hlis los muab nyiaj txiag xyab ntawd ntau mus pauj rau ces thiaj zoo lawm ces tus yawm txiv ces ua tsis zoo ces cia li tuag no mus theej Li Ceeb nkawd txhoj ces cia li nrog Li Ceeb nkawd mus hais plaub li lawm no. Ces tam sim no mas Ntxoov Tas lawv tseem nyob, tiam sis Li Ceeb los tuag, Li Ceeb yawm txiv, kuv yuav tsis hais npe, Li Ceeb yawm txiv los tuag, Lis Tseeb txiv Lis Tseeb niam lawv los tuag tag lawm na. Ces kuv muab tham li no xwb es tham rau peb sawv daws ua kev ceev faj txoj kev. Tsis yog yus tug, yus tsis txhob mus qaum luag tug los ua yus tug. Yus yuav yuav los kawg cas pees lawm. Txawm yog neej yog tsav, yog txheeb yog ze, yog cov kem sab nraud los koj muab nyiaj mus taij luag, es mus thov luag ho txawj xav zam, es ho yuav pheej yig rau yus los nqa tes ua tsaug, luag ho yuav kis yus yuav tsis tau los tsum, yuav tau los ho yuav. Es txhob tias mus pom luag tus es yus cia mus qaum hais tias yog yus li, es yuav mus npav dej npav taws, npav ntuj npav teb, nce ntuj nqis qhov. Zoo li no ces thiaj li ua hej loj thiab lub txim loj, vij sub vij swm hnyav, ces leej twg tuaj ua ces leej twg mag li no, leej twg tuaj quas los ua neeb kem los leej twg mag. Zoo li cov plaub no na, ces kuv muab tham rau sawv daws ua kev ceev faj xwb es muab tham tso tseg li no, txawm tsis hais cob coos rau leej twg, tham raws qhov kev tshwm sim. Es txawm Lis Tseeb cov xeeb ntxwv hnov los zam lub txim pub rau kuv tus hais thiab tus muab rau kuv hais. Es tsuas muab tham rau peb mloog kev lom zem thiab tham rau peb Hmoob kom tsis pub kawm, es kom txhob ua li no ntxiv lawm xwb. Es nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm zaj tshiab txuas ntxiv lwm lub caij nyoog.